666, ɛŋu lot ɛmɔ dee kɔr dan thiec. Ŋäc kɔn to ca lat ɛlɔ̱ŋ kä Bible, kä Nyuuth ciök 13 bɛth 18. Ca lat thi̱n ɣöö raan ŋäc biɛlɛ kɛ wa pek dee biɛlɛ mɔ a wa 666. Mɛn ca lar ca kulo to 666 ɛn biɛlɛ lot kɛn i̱ Cɛytɛn. Kä Cɛytɛn ɛ ŋa? Dee raan rɔɔdɛ thiec kɛ ruaadɛ. Cɛytɛn puɔ̱nydɛ ɛ raan puɔ̱nydɛ. Kɛ raan lɔcdu rɛy jɛ mi mɛn bëë raa thi̱n, mɛ jiäk bi bi raa thi̱n ɔ a wa ɛ Cɛytɛn. Ko a wa duŋ Kuɔth a wa bɛ yi̱k a mɛ gɔaa. Cikɛ nhök, cikɛ tɛ̈th lɔaac. Ɣöö dee tekɛ dhieel bä kɛ tɔ̱ wa kɛ nyiŋ Kuɔth. Duŋni ɣöö nyiŋ Cɛytɛn ŋäc kɔn kɛ. Ɣöö bi ji̱n cuer, bi ji̱n nɛŋ naath, bi ji̱n ram mi lät na jiäk, kɛ ram mi lät na jiäk cir kɛ ɣöö ci na kämändan dee kɛn jiäk rɛy tëkädiɛn. Ɛn ɛmɔ jakä ji̱ kä ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin te kä 666. Kɛ 666 ci ley mi banɛ nɛ ni ɛ jɛn ley. Kɛ ley cɛ dee ben tämɛ i̱ bɛ ji̱ bi wam. Ji̱n puɔ̱nydu ɛ jɛn ji̱n ley puɔ̱nydu ji̱ raan. Kɛ ji̱n ci nhɔk ɣöö tɔ deri mi gɔaa deri lat, bi ji̱n ɛ ley ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ni mi jiɛɛk mi dee radɔ̱diɛn derɛ naŋ li̱th, derɛ jɛ kuɛ̈l li̱th. Wa ca la̱th kä ŋu? Ca la̱th kä 666. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee ley dee jɛ pal ɛ kui̱cɛ, cɛ dee min tuɔɔk. Kiɛ thilɛ ram dee Cɛytɛn dee jɛ pal ɛ kui̱cɛ. Nɛy diaal in kɔn pal kɛ Cɛytɛn, ŋäc kɛn mɛ lät kɛnɛ. A jɛn kua kɔn ɛ jiök ɣöö to ca biɛl ɛmɔ ca jɛ ŋun ɛ wa sign dɛ 666. Kä thok kuany la jɛ lar kɛ ɣöö to nɛy diaal ɛ ci ŋiɛthdiɛn kiɛ tëëdiɛn ci kɛn ɛ kɔak. Ɛ wa kɛ nɛy tɔ, ɛ wa kɛ nɛy tin kɔn tin ci Cɛytɛn ci kɛn ɛ wä thi̱n. Kä dee kɔn ku lar ɣöö raan cɛ ŋiɛthdɛ cɛ kɔakdi kiɛ cɛ soul kiɛ tëëdɛ cɛ kɔakdi. Deri kɔak baaŋ kä bi ŋu lät ti gɔy ci jɛn. A jɛn ɣöö bɛ tekɛ ti jiäk ti bi la̱t ti nyuuth ɣöö ji̱n ci mi jiääk ɛmɔ ci nhɔk. 666 ci baŋ baaŋ. Ci ɣöö to ruac i̱ ci jɛn. Ɣöö ji̱n bɛ tekɛ ti jiäk ti bi la̱t ti bi nyuuth ɣöö ram ɛmɛ ci raan Kuɔth. Ɛ jɛn. Bɛ nyuɔth kä lät kɛ ram ɛmɛ ci raan Kuɔth. Kuanɛ kɛp mi ji̱n kuäär kä ci na moc kɛ freedom, ci na moc kɛ luaar. Mi ji̱n kuäär kä ci go̱o̱r ɣöö to dee naath dee kɛ ti gɔw dee kɛn kɛ ji̱k rɛy tëkädiɛn. Mi ji̱n kuäär cuc na kä ci go̱o̱r ɣöö dee kɛn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee kɛn jek. Cikɛ cuɔ̱c cuc kɛ na kɛnɛ tɔ̱ kɛnɛ ti mɔ. Ci cärkiɛn kiɛ tɛɛcdiɛn ci kɛn ɛ kɔak. Ji̱n wa mi ti kɛ lua̱ŋ kä lua̱ŋdu ni mɔ luäk na kɛ jɛ. Ɛ ci raan ci dee lät kä mi jiäk wa ji̱ ram ɛmɔ lɔri kä 666. Lätdu kɛ mi jiäk ŋäthɛ ɛ ji̱n ram kɛl kä naath tin kɔn tin pal kɛ Cɛytɛn. Ɛ ci ɣöö to i̱ ba lar jɛ ji̱ ram ɛmɔ i̱ ji̱ ram pal Cɛytɛn kä lätku thilɛ mi jiäk mi lätdi kä naath thi̱n. Wa ci ji̱n ram kɛl kɛnɛ i̱ tɔ̱tɔ̱. Ram kɛl mi cu ɛn guɔ̱mɔ ba ram mi lät ti jiäk. Kä cɛ ca̱rɛ kiɛ cɛ wecdɛ kiɛ cɛ dhɔrɛ kɛɛliw ɛn mi thi̱n ɔ cɛ lɛli cɛ woc ɛ lo̱o̱ lätdɛ jɛ jiäk cɛ diɛɛr ɛn mi jiäk ɛ dee tuɔɔkɔ kä nɛɛkɛ cɛ diɛɛr thi̱n. Kä dɔ̱ŋ jɛn puɔ̱nɛ ɛ jɛn tekɛ bap ki̱i̱kɛ mɔ min dee duel dee ku lɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö dee na dee kɛ kulɛ luaar. Duŋni ɣöö jɛn la mi̱i̱t tɛn na kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö tɔ ba guɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n ba jɛ cop ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä jɛ ramdan ti thok duëël min kualɛ jiök wër thok duëël ɛ nɛy wä rɛc ɛ nɛy jek mi naan dee nɛy jek. Kɛnɛ tɔ̱ kɛnɛ tin kɔn tin te kɛɛl kɛ biɛl in ca lar 666. Mi go̱o̱r jɛ ɣöö to bi ti ŋuan bi kɛ liŋ go̱o̱r ɣöö to bi channel bi follow. Ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal.